Jena, saya berasal dari Palestina. Di mana tempat tinggalmu, Jena? Di Gaza. Bagaimana situasi di Gaza belakangan ini? Bagaimana kabar terkini di sana? Tidak terlalu baik apa yang terjadi di pagi hari dan apa yang terjadi di malam hari. Banyak serangan bom. Kita yang gemetar jika berita keras terdengar. Saya takut. Peluk semua orang dan mami. Jadi berhati-hatilah, kami adalah anak-anak kecil. Tidak benar untuk melakukan hal itu kepada anak-anak. Dan kita adalah keluarga. Ya. Dan itu terjadi